A ver, pues vamos empezando nuestro capítulo de hoy. Ahí está mi camarada. Ahora no se va a escuchar mi camarada porque no sé qué le pasó al Discord. Se me trabó, no sé qué. Pero pues aquí andamos, vamos con él. Vamos a ver qué cuenta. No es cierto, miento. Voy a conseguir... Ay, perdón. Voy a conseguir cuero y madera para construir la librería aquí alrededor. Para mi cita de encantamiento. Aquí tengo mis cofrecitos. Casi no tengo nada. Pero pues vamos a ver. Sí tengo espadas. Vamos a matar vacas para conseguir cuero. Para conseguir más libros. A ver, ven, ¿tú qué ofreces? ¿Qué ofreces? Móntate, güey, móntate. Sí, baila. Verruga de nene. Tu madre. Vamos a ver con mi camarada. A la madre. Caray. Nosotros vamos a buscar cuero. Vamos a matar vacas de montón. Vamos a matar vacas de a montón. ¿Tengo comida? Sí tengo comida. A ver, vamos a buscar vacas. Está muy aburrido jugar así sin hablar con nadie. Estamos chido hablando con las personas. Pero... ¡A la madre! Come, baboso. Arre pues, a buscar vacas. Pero pues de adrede que cuando quieres vacas no hay ni una. No, ovejas, no quiero ovejas. Quiero vacas. Estoy comiendo helado. Están las condenadas vacas. ¡El diablo! ¡El diablo! ¡Pero qué maldito tenis! ¿No te gustan? No es que me gusten, es que están un poco raros. Hola, Moses. Mira las vacas. Bueno, más es una. Una no es ninguna. Sí. 10 de cuero. Muy bien. Ya está otra. Muerte. A ver. No hay nada. Ajá. Pensé
pensé que era una cueva. Córrele, maldito. Maldito bastardo. Entonces es una cueva. Pero hoy está muy chafa. Me siento solito hablando como menso. Claro, ustedes cuando vean el video pues van a decir, ¿este loco qué? Está hablando solo. Hay vacas. Posora. Posora. Necesito buscar vacas ya. Sí. ¡Uy, imbécil! Mira lo que me encontré. Déjalos mato. Toma. ¡Ay! Muerte. Me dejó una espada una... ¡Mira, te una caña! ¡Sí! Vamos a buscar encantamientos con la caña de pesca. ¿Dónde quedó la caña? Y ya casi se termina. Ni hablar. A ver. ¿Qué? Nada. No me ha dado nada. Dame algo chido. Viene. Péscalo. ¿Qué? Viene. Nada. Más bien no la sabes usar, baboso. Oscureciendo. Vamos a la casa. Come with your house. Come to your house. Mi compañero en el Nether. A ver. Vamos por caña. No, primero vamos a dormir porque me va a valer queso. Duerme, perro. Ay, qué rico está mi helado. Helado de gansito. A ver si pongo una placa aquí. No estoy batallando con las puertas. Vamos a agarrarle poquita nomás para. Hay que ser aprovechados. Vamos a agarrar este de aquí. Este de aquí. Este de aquí. Y este de aquí. Así. Ya, esos son de él. Vamos al papel.
Ese cuadro me está dando pavor. Listo. Ahora sí, vamos a hacer libros. En papel y luego libros. Nomás 6, nomás no sé. No friegues. Ni para el arranque, gomi. Ahí la llevamos. Bueno, hay que ir a la mina. A ver si sacamos para antorchas. Vamos a hacer carbón. Vamos a hacer palitos para hacer antorchas. Ay, ay, ay. Tiriri, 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 tiri. Vamos a la mina. A ver si arreglo aquí la entrada a la mina. Está muy fea. La prioridad es encontrar diamantes para hacernos una armadura full diamante. Y después de ahí ir a buscar netherite para hacer una armadura de netherite. A ver. Estamos en la capa menos 35. Ya le dimos para allá, ya le dimos para allá. Ahora vamos a darle para acá. Tiene que salir diamante. A huevo. A huevo. Agarramos antorcha, la ponemos aquí. ¡Pum! Maldita grava. Se está bugueando el juego. Cempasúchitl. Siempre que he jugado Minecraft tengo muy mala suerte para encontrar diamantes. Casi nunca encuentro diamantes. Pero a la vez. Ahora si no encuentro diamantes, imagínate el netherite. No, pues no. El resto. Y algo, babosón. Pues uy. ¿Qué digo? ¿Cómo que digo? Pues que andamos aquí minando. Otra vez, vale queso.
Pensé que se había bugueado el juego. Estoy agarrando el otro pico. Menso. Como a los que les da miedo cuando salen los sonidillos. Eso es cuando estás en las cuevas o minando. Muertos babosos. Y mi compa no se oye. No me cargó el Discord. ¿Quién sabe por qué? Concha de la lora. Ah, qué lagancia. No, baboso. Me siento en plan Vegeta 777. Maldita grava. Que anda me compa arriba. Ya se vino del Nether. Ah, sí, cierto. A las poquitas personas que me miran, no sean gachos, síganme. Apenas estoy empezando, estoy subiendo puras tonteras, ¿verdad? Pero puede que con el tiempo suba cosas más chidas. ¿Cuándo? No, pues nunca. No se crean, no, sí. Lápiz de azul. Joven que tenía mis... Sí, tenía cuando empecé a jugar Minecraft. Como 13 años que ya tenía cuando empecé a jugar Minecraft. Oh, quién se nota. Pensaba que el lápiz azul era el diamante. Perdón, estoy comiendo. Vamos a seguirle picando. Tenemos que encontrar diamante. Así empezaron todos, subiendo videos así de con muy poca calidad y muy sin chistes. Se escuchó como un esqueleto, ¿no? Aquí escuché un esqueleto. Coño. Pero sí, síganme, no sean gachos. ¡Uy, uy, uy, uy! Madre Santísima de Deus. ¿Y esto? ¿A dónde da?
Salía el... No, ¿dónde chingado estoy? Ah, su mecha. Ah, su mecha. Voy a morir. Me voy a morir. Voy a tener que tapar ahí. Vamos a tener que tapar aquí. Falta tapar aquí. Y listo. Por allá vemos que por allá no hay salida. Oh, ya que se escuchan esqueletos. Debe de haber una cueva. Hemos salido. A ver, bueno, vamos a picar del otro lado. De este lado. El chiste es encontrar diamantes. La madre. Cómprate de 3. Cómprate de 3. Se escucha un esqueleto, hombre. Por aquí debe de estar. Por aquí debe de haber una cueva. Y si hay mobs, hay diamantes. Si hay mobs, hay diamantes. ¿Por qué? Porque sí. ¡Míralo! ¿Qué te dije? Uno. ¡Sí! Venga, chepaca. Venga, chepaca. Venga, chepaca. ¿Te rindes, hermano? Hay que seguir picando. Loquito. Tal vez este video dure un poquito porque, les soy sinceros, me está dando sueño. Y cuando me da sueño a mí, me quedo dormido. No importa si estoy jugando Call of Duty, no importa si estoy jugando Minecraft, no importa si estoy jugando Mario Bros. Me quedo dormidote. Pero pues vamos a darle, a ver hasta dónde llegamos. Ah, pensé que esto es diamante. Va a estar un poquito aburrido este video, porque pues nada más estoy yo hablando solo. Picando y hablando, picando y hablando. Tengo muchas redes.
Ahí viene aquel, mira. Ah, ya no se desapareció. Ya ven, ¿qué les dije? Entre una cueva. Hierro. No, pues no, hierro para qué. Tapar para que no nos hagan mobs de acá de los lados. Ahí anda del otro lado, era. No me encuentro, no me encuentro. Oh, lavita. Lava, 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 lavita. Lava, lava, lavita. Vamos aquí. Vamos a antorcha. ¿Qué fue todo? Ah, no, estamos para abajo. Está grande. Vamos a antorchas. Antorchas por todos lados. Para que no se generen tantos mobs. Antorcha por aquí, antorcha por allá. Ah, yo había escuchado un secreto de que si ponías vidrio en la lava, abajo de la lava, hay diamantes. El chiste es que no tengo vidrio. Es todo. Ya no hay nada. Epa. ¿Qué quieres ese? ¿Para qué quieres más nederita? Nederita. Ah, no. Obsidiana, perdón. ¿Para qué quieres más obsidiana? Nederita. Del menso. Ay, ay, ay. Para que no se generen mobs. Ponemos la antorcha aquí. Pero por dónde fuego será la salida. Ah, sí, ya me acordé. No, de hecho iba por cristal para poner en la lava para ver si abajo de la lava hay diamantes. Pues ya que. ¿Por qué traes unos bloques flotando ahí siguiéndote? A ver qué me contesta. Se miran raros los bloques ahí atrás de él. ¿Dónde ganó el baboso? ¡Ey! ¿Dónde ganaste?
hijo de su madre, bien avanzado. Y bueno, yo juego Minecraft más tranquilo. ¿Y ese imán cómo te lo hiciste? Vamos a agarrar los diamantes que agarramos y agarrar todos los bloques que quedaron ahí, que tengo de exceso. Exceso. Diamantitos. Otros diamantitos. Y las piedras estas que no sirven. Bueno, sí sirven en un futuro, pero ahorita no. Mochila de cuero. La jetpack. También las tijeras. La semilla. El ermitaño. Pero envíalo, güey. Eso lo editamos. 1, 2, 3. Llegué. Mira, loca. Ven para acá. Ni me dio nada. Granja de mobs. Pero por allá. Experiencia propanda. Se va a quemar. Se va a quemar. Está quemándose el baboso. Ay, la hierro. Sí, qué bonito soy, qué bonito soy.
Bueno, pues ya les mostré poquito de lo que he estado haciendo ahorita. Ya me está dando sueño. Nos vamos a dormir. Un saludo para todos los que me miran, las poquitas personas que me miran. Ahí la llevamos, ahí la llevamos. Vamos creciendo. Éramos 7 y ahora somos 20 y al rato ya van a ser más, 100, 1000, 1 millón. Bueno, pues ahí nos guachamos. Bye.